May putol na bolt. Itong turbo kailangan tanggalin ngayon. Putol isang stud bolt. Oh, muskila. Small mapi. Sierra. Small Sierra. Ito, tools. Hindi ka parada ko dito. Barra? Kalas operado. Loose ba? Full loose kalas. Modern. Ikalo ada turbo. SP. आधा ओपन बादन SP. बर्फ आधा लूज बादन बर्फ Bapi muskila.
2 bolt broken है. 2 bolt. خلاص. بعدين packing كيف मालूम करे? برا بطل. ركب هذا بيبسي دبا packing. मालूम? पेप्सी डब्बा एलसी डब्बा मालूम पैकिंग ज्यादा वेट है ना टर्म ज्यादा वेट Akhir 10 bolt broken, no? 2 bolt broken. 2 बोल्ट broken Ayo. هذا अरे रकब 2 नट بعدين रिमूव मुश्किल है. हरारा लाजिम. हाथ हीटिंग गैस को इसको गर्म करके पाइप गैस हीट जरूर. एक बार नट लगा के कोशिश करा खोल के डबल डी का पावर में हीटिंग गैस कोशिश करो तो so ngayon pinalitan ko na lang dalawang bagong bolt. Gumawa na lang ako ng improvise na gasket. Mag-gasket eh. Improvise gasket. Mounted Dew.